zing dar thumania when a new building contract chang dona bagi zing dar thuma kan thawa thum le chan be hen chok ang tum dona ni magowa zing cho breakfast kan ayanga break lunch min lo pe nga chung kan tlang le ha lang avot dai khóc mai hey thọ bốc khut thà hòm thôi. Ô kan chua trangin da ka khat borvel kankal to he thim thama ruala sur zuya chan ovur te pot la tran to ui po he mino la zui char char ani he avat takani o khovara tuna hian khovar tana he eng to headlight po kan off to rest point ma saber ha kan thleng thto ni kalam pa ka rest point ma saber ha chuan hat tang hian in magoa cho kan ayanga breakfast cho kan tang le hal don ni Yo. आगे सर आ रही है आगे सर क्या कर रहा है भाई जम करे सर mago tang kan chole che tu na hian dar re tania dar re tania mago tang kan chole che ni mago thla kan la lo na chan chu soi to khanin riparian ya restricted ani wang thalak phal lo ni te kan chon no hian thla kan la chaw ani cho an cho a live kan breakfast a live po kan langam lo wa lak phal lo na sipai training lai omani wangin e lak kan la lo top mai ani गिरी वो मैकडॉल है इसमें क्या है सफाई अभियान में हमें मिला है माउंटेन ड्यू किंगफिशर स्ट्रॉन्ग कोला ठीक है आप मैगी पैकेट गुटखा बीड़ी विमल आपने इधर दारू की बोतल दो बड़ी बड़ी अच्छा ये बड़ी बड़ी दूध भी था दूध भी लिया ठीक है आप मेरे पास तो ज़्यादातर ड्यू है सर ड्यू है पेप्सी है ठीक है कुमार कुछ उठाया आपने है साहब क्या क्या बोलो ड्यू है शराब है शराब है पंजाबी में शराब वही तरह क्या है सर आपको क्या मिला हाँ आपको क्या मिला मैं कुछ नहीं मिलना क्या चाहिए मैं सर तो मिलेगा नहीं सर इसके बदले देंगे हमें 5 नंबर बताओ इसको ठीक है इससे आधा हाफ हो गया अब आधा माइनस हो गया आधा हाफ आधा केजी तो और 3 केजी डालना पड़ेगा हाँ 3 केजी डाल दो 2.5 हो बॉडी भी जाएगा उठाई है बॉडी कैजुअलिटी लेके आए जिंग दार थुम ले चन ve kan chok kha tu na hian dar li a ri tre pa kan la chak chara ka GoPro battery hi down to a tu na mi ba khi kalak man ka ring to lo dar car som patni chong kan track to ni tu na hian chu wang chang GoPro battery pathum ka ken po he mi dai me lo khovot ne na lo mit na de hla ne he ba khi chu I game khen lai vel po kan la to lo game a battery kan onanga kan charge anga chuanin karon da le thei chawang tu na hianin 2% cha battery kan ni to ni hei hi new milling khen ma che heta tang hian new milling ta kar khat le tlema kan game zanena kan re tur kan thleng don ani chuan chawrolin da kar som pathum ai tam hret vena kan track tina ni chu hei che mi so ma che kan ai don ni local food
base camp atangin plastic le botlo troi har ho an na tha an te don ani kezi khade ma khaje la puang chu an grading a kan bel don ani kezi khat bol hon lak chuan ma khat point khat an hmel don ni ऐसे अपना इंडिया के क्रिकेटर एंड निक नेम हार्दिक पाटिल लेकिन टेस्ट दे अरे सकल तो देखा दो हार्दिक पाटिल को ने भाई ताली से स्वागत कर दो हार्दिक पाटिल मिस्टर बहुत डांसर मैन आपका कोऑर्डिनेटर्स का ब्यूटीफुल डांसर मैन धनबहादुर फोन आते हिलाते भाई इतना डांसर आके शर्मा रहे हैं 1.73 मैं से अपना रथ नंबर 8 के मिस्टर ओंकार शर्मा मैं से अपना एजेंसी वाले ओंकार शर्मा काफी चमकते नजर आ रहे हैं với này hianin new milling atangin endurance station này an raksak nen kilometer riap velan tlan dona chuan me chen tlan ma sa no mi panon tlan le ni a ha thla khopang orin hoge ये अच्छा किस्ता है इसमें भी खींचना इसमें देना बहुत है भाई भारत माता के भारत माता के भारत माता के जसवंत बाबा के जसवंत बाबा के जसवंत बाबा के hostel ni ma hostel kan thang le che ni chuan ei tur min om ho ni te na zoga party जी बाय ko pakad to अब चाहे लास्ट में जाना था क्या है भाई ठीक है सर Yeah. Hi guys, I am Naush Barar from Ahmedabad, Gujarat. I am software developer by profession. I came here to know about mountaineering in detail because I came to know about mountaineering and trekking few years back in detail. So I found that the technical things should be known. So my experience with this course is super awesome, as my expectation it is totally giving you the experience of the nature, endurance, techniques, and I tried to be fit before coming here, but still it was a little less, so be prepared before coming to the course and push yourself in all the physical activities. So is it hard to being senior most? No, not actually. If you are mentally strong and ready to accept the challenges, then it is really good for you. Yeah, you have to push yourself, but nothing is that difficult. So what do you think about the cleanliness what we done in the mountain?
yeah, we must clean the mountain. We be ready for getting our Garbage. garbage with us. Whatever we have the extra polythene or anything which is not degradable, we should keep it in our pocket or get in a bag, and we keep it back to the base camp, and we can destroy it over here. Okay, thank you. Thank you, sir. Hi guys, I'm Vidisha Joshi from Bangalore. Native is Lucknow. I'm 18 years old and the youngest in this course. It was an amazing course. I had one hell of a time. That's all from my side. So, did you enjoy the food? Yeah, food was good. And the equipments are? Equipments were good. Rucksack was a little annoying. That's all. Okay, so what we can improve? Nothing. Everything was good. But I you, mean, you just yeah, said- rucksack was annoying, but I guess that's fine. You can manage. Okay. So did you warm in the night in the base camp? Warm. Warm. Yeah. You don't feel cold, you know? Nothing. The sleeping bag was warm enough. The down jacket was warm enough. What's there in this? And one thing I've realized is that, you know, mountaineering is something not everyone can become a mountaineer. And like how Rana sir says, dil bada hona chahiye mountaineering ke liye. And there were many lessons that I learned throughout this whole course. So that means you don't have any idea before you come here. No idea. So then now you have idea, will you come again Yeah. for AMC? AMC, let's see. You need a lot of endurance. I'll think about it in March. If there's a vacancy through NCC, I'll come, or else once I start earning. Thank you. हाय एवरीवन, मेरा नाम बिट्टू डागर है और मैं आर्मी से हूँ. मैं एक्चुअली आर्मी में एजुकेशन इंस्ट्रक्टर एंड मैप क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर हूँ. मैं यहाँ पे अपना बेसिक माउंटेनिंग कोर्स कंप्लीट करने आया था, जो अब कंप्लीट हो चुका है. लेट्स सी, आगे एडवांस करेंगे, फिर रेस्क्यू एंड रिसर्च एंड MOI तक भी जाएंगे. और यहाँ BMC करके बहुत मज़ा आया और ऐसा लग रहा है कि कोर्स बहुत जल्दी ख़त्म हो गया. कोर्स की ड्यूरेशन और लंबी होनी चाहिए थी, जो हम सब फील कर रहे हैं. सबके चेहरे उतरे हुए हैं और वजह सिर्फ एक ही है कि कोर्स ख़त्म होने वाला है. सो वो इधर खाना कैसे लग रहा है आप? खाने वाला पॉइंट तो सर क्वार्टर मास्टर का होता है शायद. खाना बहुत अच्छा था, सीरियसली. खाना जब तक हम निमास के अंदर यहाँ पे थे तो यहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट में खाना बहुत अच्छा था. कुछ चीज़ें माउंटेन्स में जाने के बाद कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती हैं, लेकिन फिर भी कोई भूखा नहीं सोया, कभी किसी को खाने की वजह से कोई प्रॉब्लम नहीं हुई. खाना सबके लिए काफ़ी अच्छा था. तो बेस कैंप कैंप्स तो माउंटेन्स में क्या लग्जरी लाइफ चाहिए, जो है वो सब अच्छा है. टेंट्स मिल रहे थे, शेल्टर था, बर्फ़ से बच रहे थे, आइस से बच रहे थे और बारिश से बच रहे थे, इतना काफ़ी है. Okay, hi, I'm Dakshita Jain. I'm from Indore, and I'm currently working as a freelance web designer, and I'm looking forward for my career to be in mountaineering field. And my experience, it was great. Like, I have not expected this version of me which I've explored here. So I have learned so many things. On the first day we did 1 mile run, which I was not able to do that properly, and I ended up doing 36 kilometers trek in a day. I can't believe that it was the same person who did 1 mile run and did the 36 kilometers trek. Overall, I learned so many things daily. It was so much learning rock climbing, ice climbing, then doing treks, holding our own stuffs, surviving a day out, everything. So it was wonderful overall. Okay, so I heard that you want to change your professional. I'm working as a freelance web designer, but I want to come in mountaineering field only. So what you will do next Next, I'll be coming for AMC. if you get alpha grade? Yeah. So hopefully you got alpha grade. So anyway, will you come here again at Nimas, or you go somewhere else? Of course, I'll be coming here again. I want to go to the same campsites again. I love the places that I've been to. Thank you. Thank you. Hi everyone, I'm Sorish Tamroy. I'm from Mumbai. I'm into fitness, so I train people, transform them, but I got into endurance running and I wanted to try something new, and mountaineering was something which was really fascinating for me for a long time. So I wanted to do basic mountaineering course. So when I initially came to Nimas, I had the expectation of the course being hard, but
once we started doing the PT and regular treks, I came to know that all the physical activity and endurance training were way above average, and they pushed ourselves to our limits, and I had to also level up and increase my expectations, and like to push myself to achieve more. And I noticed that everyone, not only from different walks of life, people came, and everyone tried to push themselves and give their best. And it was mentally challenging and physically demanding. Hi, I am Sukhjinder and my unit name is 16 Sikh, and अपनी 16 सिख को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ यहाँ पे. ठीक लगा, यहाँ पे सब कुछ बढ़िया है. और सो ये हमने अच्छा लग रहा है खाना. हाँ जी सर, बिल्कुल अच्छा है. इससे अच्छा तो कहीं भी नहीं है मेरे को लगा. मैंने वहाँ पे भी अपने यूनिट में भी खाता हूँ खाना वगैरह मैस में, पर इससे बढ़िया मेरे को मिला नहीं अभी तक. यहाँ पे बेस्ट है. डिसिप्लिन भी बहुत बढ़िया, एकदम आर्मी की संस्था ही, आर्मी के सभी बंदे हैं. और सिविल इंस्ट्रक्टर भी वो भी बढ़िया है, आर्मी के इंस्ट्रक्टर वो भी बढ़िया. I am Sapna. I am from Bihar, and professionally I am doing UI UX designing. Okay. Yes, of course. इससे पहले before that I have never cooked on this mountain area, because cooking in the mountain area is very difficult. I find it difficult because you have to collect your own wood and everything, and keeping the fire continuously to cook on the same temperature is bit difficult task, but I really enjoyed it. And we had made this mehnati aloo and jithan bhat, the rice, and it comes up very nicely and very tasty. Thoda sicha kam tha, but the taste was awesome, and we have finished the whole food, entire food. Okay. Yeah. So what you will do after the course? If I get the alpha grade, I would like to go for this AMC course and this MOI also. Okay. So do you recommend this course, mountaineering course, for your friend and your relative, Yeah, definitely, because it will give you a good challenge to yourself also. You will get to know yourself in this 28 days. So I will definitely recommend the people who is surrounding to me, to go for such kind of courses. Thank you so much. Yeah, thank you so much. Written test này mấy cái này point sẵn nó mà physical art, rock climbing, ice climbing, thì river crossing, trekking thì khăn point sẵn bùa. Written test hiện point sẵn bùa boka. Khang hậu bel khom han atang khanin an mani grading pass lo tur hi kan chut khom le thin ni. Respected instructors, students, a very good morning to all of you. BMC was not just a course, it was a feeling and emotion to all of us. NIMUS is not just a institute, it became a second home for all of us. So कुछ यादें आप सबके साथ शेयर करना चाहते हैं. लिए आंखों में ख्वाब आए थे करने BMC निवास. कुछ के थे ये सपने, कुछ का था ये प्यार. जीतने चले थे सब, लिए हौसले हजार. बोल आए थे घर पर, मिलेंगे महीनों बाद, रच कुछ इतिहास. हर सुबह थी चैलेंजों की बौछार, जैसे हर दिन थी एक नई शुरुआत. कभी दौड़ना था 1 माइल, तो कभी चढ़ना था जिमीथंग का पहाड़. नीमस की आर्टिफिशियल क्लाइंबिंग वॉल भी थी कमाल, कर दी थी हमारी सिट्टी पिट्टी लाल.
with a lots of confusion. Our victorious witness asked the question, Macha, why did you kill my girlfriend? And our star replies, Macha, you can get many girlfriends, but not the tigers. पर्वतारोही में बदल देती है। सक्षम प्रशिक्षकों द्वारा निर्देशित और पुलियों की सहायता से छात्रों को अनिवार्य पर्वतारोहण विधियों जैसे बोल्डरिंग, रापलिंग, जुमारिंग, एंकरिंग, बिलिंग और कैंप सेटिंग और हाँ थकावट ट्रेनिंग का graduation kan mang zo che thing pui kanin dora ni ready ne ko battery is out of the embusar Purbasa अरे कहाँ आ गया यार हटो ना Tasi Susila Madam somewhere I have to get low अरे फास्ट गिरे one snap please Hello. तेरा हाफ का गया गाड़ी के वजह से 46 कम उगेन कम 70 उगेन नंबर बेसा ठीक है पुराना दी फोटो देगी स्टेरिया की फोटो देगी सेफ टाइगर एक बार आजा विकेट लेके गए Thank you. One for me also. ओ को था कि ट्रेन पे ता का हा का वांगिन का साइज से लवा anh nói anh liếm về tóc vậy đó này cái phần cái anh liếm tóc mày nhỉ chân tu nó mi hi tu na hiền thì hiền basic mountaineering course big shim chu kan du to ko nga chuan next sa chuan in katlan ho lai bike katlan ho lai ka solo ride ka ron da vele thung to ang chuan lo ma mi lo en pui sakjela wangin